Arrêtez-vous maintenant et réfléchissez. Pendant que vous vous efforcez de parler sans arrêt, en essayant d'impressionner, il y a des gens qui imposent un respect absolu, sans dire un mot. Cela vous dérange-t-il? De voir. La vérité est que la véritable admiration n'a jamais porté sur de beaux discours. Il s'agit de qui vous êtes lorsque vous fermez votre bouche. Les vrais leaders, les admirer, les respecter, ils n'ont pas besoin de mendier de l'attention. Votre présence crie plus fort que n'importe quel mot. Voulez-vous être plus bavard ou voulez-vous être vraiment admiré? Cette vidéo vous montrera comment des gens ordinaires gagnent une profonde admiration sans prononcer une syllabe, en utilisant des techniques que la plupart ne découvriront jamais. Le choix vous appartient. Continuez à parler et à vous faire oublier ou maîtriser l'art silencieux qui fait que les autres vous admirent instantanément avant de continuer. Si vous voulez transformer votre vie et maîtriser l'art d'être admiré sans dire un mot, abonnez-vous maintenant à la chaîne et activez la cloche. Ne manquez aucun de nos contenus qui changent la vie de milliers de personnes. Et plus encore, commentez « Je veux » ci-dessous pour me montrer que vous vous engagez dans cette transformation. Passons maintenant aux choses sérieuses. 1. Présence silencieuse. Votre présence communique tout avant même que vous n'ouvriez la bouche. Comprenez cela une fois pour toutes. Lorsque vous entrez dans un environnement, les gens vous évaluent, vous jugent, vous classent. Et savez-vous ce qui détermine cette première impression? Ce ne sont pas vos paroles, c'est votre énergie. Les faibles viennent demander la permission. Les admirés occupent l'espace. Regardez les vrais leaders. Ils n'ont pas besoin de crier pour être remarqués. Votre présence se fait sentir. C'est comme un champ magnétique qui attire tous les regards. Ce n'est pas une coïncidence ou de la chance. C'est une compétence qui peut être maîtrisée. Commencez par éliminer les mouvements nerveux et inutiles. Arrêtez de faire défiler compulsivement votre téléphone. Arrêtez de regarder vers le bas. Arrêtez de grincer des dents. Votre langage corporel crie à l'insécurité. Les stoïciens le savaient déjà. L'homme qui se domine lui-même domine le monde. Contrôlez d'abord votre corps. Marchez comme si le sol était le vôtre. Respirez profondément et de manière contrôlée. Gardez vos épaules en arrière et votre poitrine ouverte. Ce n'est pas de l'arrogance, c'est de la confiance. Et la confiance tranquille est la base de l'admiration. Entraînez-vous à vous mettre dans des endroits et à rester silencieux pendant au moins 30 secondes. Remarquez comment les faibles se précipitent pour remplir le vide avec des mots vides. Vous ne le faites pas. Vous êtes à l'aise dans le silence, parce que vous connaissez votre valeur. C'est la différence entre être toléré et être admiré. Une présence discrète signifie également l'élimination des distractions. Lorsque vous êtes avec quelqu'un, soyez pleinement présent. Pas besoin de regarder autour de soi à la recherche de quelqu'un de plus important. Pas de notification de vérification. Les gens ressentent quand vous êtes vraiment présent. Et c'est rare de nos jours. Cette rareté génère de la valeur, et la valeur génère de l'admiration. Prenez l'habitude de faire une pause avant de réagir. Lorsque tout le monde est agité, soyez le centre du calme. Quand tout le monde parle, soyez celui qui observe. Quand tout le monde réagit, soyez celui qui réfléchit. Cette qualité est immédiatement perçue et profondément respectée. N'oubliez pas, la présence silencieuse n'est pas l'absence, c'est la puissance concentrée. C'est communiquer, sans gaspiller d'énergie. C'est montrer que vous n'avez pas besoin de prouver quoi que ce soit à qui que ce soit. Les anciens guerriers le savaient. Ils n'intimidaient pas avec des mots, mais avec leur simple présence. Cultivez cette aura et on se souviendra de vous-même après avoir quitté l'environnement. 2. Les actes parlent. Oubliez les promesses. Le monde est plein de gens qui parlent de ce qu'ils vont faire. Rares sont ceux qui le font tout simplement. Votre crédibilité n'est pas dans ce que vous dites que vous allez faire. C'est dans ce que vous avez déjà fait. Les personnes admirées n'annoncent pas leur plan. Elles montrent leurs résultats. Les stoïciens avaient un principe fondamental, que vos actions parlent et que vos paroles se taisent.
Alors que les médiocres dépensent de l'énergie à trouver des excuses, les admirés sont occupés à exécuter. Il n'y a pas d'admiration sans action cohérente. Période. Commencez par éliminer le besoin de validation externe. Arrêtez de publier sur vos objectifs sur les réseaux sociaux. Arrêtez de parler de vos projets futurs. Faire d'abord, montrer ensuite. Lorsque vous agissez tranquillement et que les résultats apparaissent, l'impact est 10 fois plus important. Les gens se demandent comment a-t-il réussi à faire cela sans faire d'histoire. C'est le genre de mystère qui suscite un profond émerveillement. Prenez l'habitude de livrer plus que ce que vous promettez. Si vous dites que vous allez faire quelque chose, ne vous contentez pas de vous y tenir, dépassez les attentes. Quand tout le monde s'attend à l'essentiel, offrez l'exceptionnel. Non pas pour vous vanter, mais parce que c'est ce que vous êtes. Cette cohérence entre l'être et le faire est instantanément perçue par les autres. Remarquez comment les gens vraiment admirés résolvent les problèmes. Ils ne se plaignent et pas des difficultés, ils trouvent des solutions. Tandis que les faibles cherchent des coupables, les forts cherchent des issues. Cet état d'esprit orienté vers les solutions est magnétiquement attrayant. Votre éthique de travail communique votre caractère. Quand personne ne regarde, vous détendez-vous ou maintenez-vous le schéma? Les admirés maintiennent l'excellence, même lorsqu'il n'y a pas de témoins. Pourquoi? Parce qu'ils ne se produisent pas pour un public, ils vivent leurs valeurs. Et cela, au fil du temps, se transparaît à tout le monde. N'oubliez pas, des actions cohérentes créent une réputation solide. La réputation engendre la confiance. La confiance engendre l'admiration. Il n'y a pas de raccourci dans cette équation. Les faibles recherchent une reconnaissance immédiate. Les forts construisent un héritage silencieux qui devient finalement impossible à ignorer. 3. Écoute profonde. Arrêtez de parler et commencez à vraiment écouter. La plupart des gens n'écoutent pas, ils attendent simplement leur tour pour parler. Ils sont tellement occupés à formuler des réponses qu'ils passent à côté de l'essence de ce qui est dit. Les vraiment admirés sont les maîtres de l'écoute profonde. Ils absorbent non seulement des mots, mais aussi des intentions, des émotions et des besoins inexprimés. Les stoïciens comprenaient « Nous avons 2 oreilles et une bouche pour entendre 2 fois plus que nous ne parlons. Ce n'est pas une suggestion douce, c'est un ordre pour ceux qui recherchent la sagesse et l'émerveillement. Lorsque vous écoutez avec une présence totale, les gens se sentent vus. Et être vraiment vu est l'un des besoins humains les plus profonds et rarement satisfaits. Éliminez ces habitudes d'écoute médiocre. Maintenant, interrompre les autres. Complétez les phrases des autres, détournez le regard pendant que quelqu'un parle, préparez mentalement votre prochain discours. Ce sont des comportements de personnes faibles et peu sûres d'elles. Les admirés maintiennent un contact visuel ferme, une posture réceptive et une attention sans partage. Développez la capacité de poser des questions puissantes qui démontrent que vous avez vraiment absorbé ce qui a été dit. Pas des questions superficielles, mais celles qui touchent au cœur du sujet. Cela montre que vous n'avez pas seulement écouté, mais que vous avez traité l'information à un niveau plus profond que la plupart. Cette compétence à elle seule vous place dans le top 1% des plus admirés. L'écoute profonde exige de la discipline. C'est fatigant. C'est un défi. Cela vous oblige à faire taire votre ego et votre besoin d'être le centre d'attention. Mais le gain est exponentiel. Pendant que tout le monde se fait concurrence pour s'exprimer, vous recueillez des informations précieuses, établissez des liens authentiques et on se souvient de vous comme de quelqu'un qui se soucie vraiment de vous. Les grands dirigeants de l'histoire maîtrisaient cet art. Ils savaient que l'information est le pouvoir et que l'écoute est le chemin le plus direct vers une information de qualité. Lorsque vous écoutez attentivement, vous identifiez des opportunités que les bavards ne remarqueront jamais. Vous anticipez les besoins, vous comprenez les motivations cachées, vous voyez au-delà des mots. Pratiquez le silence intentionnel. Lorsque quelqu'un a fini de parler, résistez à l'envie de répondre immédiatement. Pause, réfléchir.
Ce simple geste communique le respect et la considération. Cela montre que vous n'attendez pas seulement votre tour, mais que vous traitez réellement ce qui a été partagé. Cette pause délibérée est une marque de ce qui est vraiment admiré. 4. Posture authentique. Votre colonne vertébrale révèle votre caractère. Il n'y a pas d'admiration pour ceux qui se prosternent devant la vie. Votre posture physique est un manifeste silencieux de qui vous êtes. Les faibles grincent des dents, s'inclinent, se cachent. Les admirés occupent l'espace avec dignité et une présence inébranlable. Les stoïciens comprenaient que le corps et l'esprit sont inséparables. Marc Aurèle a écrit « Tenez-vous droit ou redressez-vous ». Il ne s'agissait pas seulement de conseils sur la posture physique, mais aussi sur l'intégrité morale. Votre colonne vertébrale droite communique que vous affrontez la vie de front, sans subterfuge, sans excuse. Éliminez immédiatement ces habitudes qui détruisent votre présence. Épaules affaissées, regard fixe sur le sol, mains nerveuses, posture défensive avec les bras croisés. Chacun de ces signes crie à l'insécurité à ceux qui observent. Et personne n'admire les personnes peu sûres d'elles. Ils ne font que les tolérer. Développez une posture qui impose le respect. Poitrine ouverte, épaules en arrière, menton parallèle au sol, poids répartis également entre les pieds. Il ne s'agit pas d'une pose artificielle, c'est l'alignement naturel d'un être humain confiant. Pratiquez jusqu'à ce que cela devienne votre seconde nature. Ce n'est pas de la vanité, c'est de la communication non verbale, de la force intérieure. L'authenticité. Dans la posture signifie la congruence entre votre moi intérieur et extérieur. Il ne sert à rien de feindre la confiance si à l'intérieur vous vous effondrez. Les vrais admirés cultivent une force intérieure qui se manifeste naturellement dans leur présence physique. Les gens ressentent cette congruence instinctivement. Il ne peut pas être falsifié. Remarquez comment votre posture change dans différentes situations. Grincez-vous des dents devant les figures d'autorité. Vous développez-vous lorsque vous êtes avec des personnes que vous considérez comme inférieures? Cette incohérence révèle une faiblesse de caractère. Les admirés maintiennent la même présence digne devant les rois ou les mendiants parce que leur valeur ne dépend pas d'une validation extérieure. Entraînez-vous à maintenir votre posture même dans des situations stressantes. Lorsque tout le monde autour de vous perd son sang-froid, votre capacité à rester physiquement centré communique la maîtrise de soi. C'est l'une des qualités les plus rares et les plus admirées en temps de crise. Ce n'est pas de la rigidité, c'est de la stabilité quand tout le reste s'effondre. N'oubliez pas, votre posture n'est pas seulement la façon dont vous vous présentez au monde, c'est la façon dont vous vous présentez. Lorsque vous vous tenez droit, vous respirez littéralement mieux, pensez plus clairement et vous vous sentez plus confiant. C'est un cercle vertueux qui commence par une décision simple, s'élever comme quelqu'un digne d'admiration. 5. Regard. Attentif, vos yeux révélant votre âme. Le regard épars, évasif ou anxieux est la marque des faibles. Les vraiment admirés possèdent un regard pénétrant qui communique une présence totale, une attention délibérée et une confiance inébranlable. Ce n'est pas une coïncidence si nous disons que les yeux sont les fenêtres de l'âme. Ils le sont vraiment. Les stoïciens comprenaient le pouvoir du regard. Sénèque a écrit « Les yeux sont des témoins plus précis que les oreilles ». Votre regard ne se contente pas de recevoir des informations, il projette votre essence. Lorsque vous regardez quelqu'un, vous êtes à la fois vu et révélé qui il est. Il s'agit d'un échange énergétique que les faibles craignent et que les forts dominent. Éliminez maintenant ces habitudes destructrices de crédibilité. Regardez constamment votre téléphone pendant les conversations. Détournez le regard. Lorsque des sujets difficiles sont abordés, clignez excessivement des yeux. Lorsque vous êtes nerveux, regardez par-dessus votre épaule à la recherche de personnes plus importantes. Chacun de ces comportements crie l'insécurité et le manque de présence. Développez l'œil du guerrier, ferme sans être intimidant, attentif sans être envahissant.
présent sans être inconfortable. Entraînez-vous à maintenir un contact visuel plus longtemps que d'habitude, non pas pour dominer, mais pour vraiment connecter. Remarquez comment les gens réagissent différemment lorsqu'ils ont l'impression d'être réellement vus. L'œil attentif est une compétence qui demande de la discipline. Cela signifie résister aux distractions sans fin du monde moderne et choisir délibérément où placer votre attention visuelle. Lorsque vous parlez à quelqu'un et que vous concentrez 100% de votre visuel sur cette personne, vous offrez l'un des cadeaux les plus rares de l'ère numérique, une attention sans partage. Apprenez à lire à travers le regard. Les yeux révèlent des émotions que les mots tentent de cacher. La peur, le mensonge, l'excitation, le doute, tout cela est transmis par les yeux avant que la bouche n'ait la chance de le dissimuler. Les admirés développent cette sensibilité et réagissent non seulement à ce qui est dit, mais à ce qui est silencieusement révélé. Pratiquez le panoramique dans des contextes sociaux. Tandis que les inquiets fixent des endroits sûrs ou sur leur téléphone, les admirés observent l'environnement complet, remarquant les dynamiques, identifiant les besoins, percevant les opportunités. Cette simple habitude vous fait paraître mystérieusement bien informé et consciencieux, des qualités qui sont profondément admirées. N'oubliez pas, votre regard est un outil de communication aussi puissant que vos mots, peut-être même plus. Les personnes vraiment admirées maîtrisent ce langage silencieux et l'utilisent pour établir des liens authentiques, faire preuve de respect et projeter une présence qui reste dans la mémoire longtemps après avoir quitté la scène. 6. Des gestes puissants, vos mouvements parlent plus fort que les cris. Tandis que les faibles tremblent nerveusement, les admirés se déplacent avec détermination et économie. Chaque geste est délibéré, significatif et transmet une autorité tranquille. Ce n'est pas une question de quantité, mais de qualité du mouvement. Les stoïciens valorisaient la modération en tout, y compris les gestes. Épictète a enseigné « Faites peu de mouvements et seulement ceux qui sont nécessaires, et en ceci, gardez la modération. » Ce n'est pas une restriction, c'est une concentration de pouvoir. Lorsque leurs gestes sont rares mais significatifs, chacun d'entre eux est porteur de poids et d'impact. Éliminez immédiatement ces gestes qui détruisent votre crédibilité. Tambourinez les doigts, balancez les jambes, ajustez constamment les vêtements. Touchez votre visage lorsque vous êtes nerveux, faire des gestes excessifs lorsque vous parlez. Ce sont des fuites d'énergie qui communiquent l'anxiété, l'insécurité et le manque de maîtrise de soi. Développez des gestes qui amplifient votre présence, des mouvements lents et délibérés, des mains stables et visibles, des gestes larges et contrôlés lorsque nécessaire pour souligner des points importants. Étudiez les grands leaders. Ils ne gaspillent pas d'énergie sur des mouvements superflus. Chaque geste a un but. L'économie du mouvement communique la confiance. Remarquez comment les gens vraiment puissants bougent rarement inutilement. Ce n'est pas de la rigidité, c'est de la maîtrise de soi. Lorsque vous éliminez les mouvements nerveux et inutiles, votre présence devient plus dense, plus concentrée, plus magnétique. Apprenez le pouvoir du toucher intentionnel. Dans un monde de plus en plus numérique, un contact physique approprié, une poignée de main ferme, une main sur l'épaule au bon moment, une brève tape sur le bras pour souligner un point, a un impact disproportionné. Les admirés savent quand et comment utiliser cette ressource avec respect et détermination. Pratiquez la présence statique, la capacité de rester complètement immobile sans inconfort. Tandis que les faibles se tordent et s'ajustent constamment, les admirés peuvent tenir une position avec facilité. Cette compétence simple communique une maîtrise intérieure que peu de gens possèdent et que beaucoup respectent. N'oubliez pas, vos gestes sont des extensions visibles de vos pensées et de vos émotions. Lorsque vous contrôlez vos mouvements, vous démontrez le contrôle de votre esprit. Cette congruence entre l'intérieur et l'extérieur est instantanément perçue par les autres et génère une profonde admiration que les mots ne pourront jamais conquérir. 7.
Calme intérieur. Votre état émotionnel est visible par tout le monde. Alors que les faibles sont secoués par chaque brise émotionnelle, les admirés cultivent une forteresse intérieure qui reste inébranlable au milieu du chaos. Ce n'est pas une capacité superficielle, c'est le cœur de la présence qui commande l'émerveillement sans parole. Les stoïciens maîtrisaient cet art. Sénèque a enseigné, la plus grande richesse, c'est un esprit satisfait de peu. Il ne s'agit pas de réprimer les émotions, mais de ne pas en être esclave. Les admirés ressentent tout profondément, mais choisissent leur réaction délibérément, plutôt que d'être contrôlés par des impulsions primaires. Éliminer ces fuites de contrôle émotionnel aujourd'hui. Exploser avec de petites frustrations, montrer une anxiété visible dans des situations de pression, rechercher une validation constante, changer d'humeur en fonction des circonstances extérieures, se plaindre des problèmes au lieu de chercher des solutions. Chacune de ces réactions crie la faiblesse intérieure. Développez la capacité de rester centré lorsque tout le monde autour de vous perd la tête. En cas de crise, alors que les médiocres paniquent, les admirés prennent une profonde respiration, évaluent la situation et agissent clairement. Cette capacité à rester fonctionnel sous pression est magnétiquement attrayante. Tout le monde veut être proche de ceux qui gardent leur sang-froid lorsque le monde s'effondre. Le calme intérieur n'est pas la passivité, c'est la puissance. Concentré. Remarquez comment les personnes vraiment influentes élèvent rarement la voix. Ils n'en ont pas besoin. Sa présence silencieuse mais intense communique plus d'autorité que n'importe quel cri. Lorsque vous parlez de moins en moins, calmement, chaque mot porte un poids multiplié. Pratiquez l'art de la non-réaction immédiate. Lorsqu'on le provoque, qu'on l'insulte ou qu'on le défie, résiste à l'envie de l'animal de réagir instantanément. Pause. Respirez, considérez. Cette pratique simple sépare le réactif du réactif, l'impulsif du stratégique, l'ordinaire de l'extraordinairement. Admirez, cultivez la capacité de faire face à l'inconfort sans manifestation extérieure. La douleur physique, l'ennui, la frustration, l'incertitude. La plupart des gens télégraphient immédiatement leur malaise à travers les expressions faciale, la posture et le comportement. Les admirés acceptent l'inconfort comme faisant partie du voyage, sans avoir besoin de l'annoncer au monde. N'oubliez pas, votre calme intérieur n'est pas seulement un état d'esprit, c'est une déclaration silencieuse de force. Dans un monde de réactions excessives et de drames constants, la personne qui maintient l'équilibre émotionnel se distingue comme un phare de maturité et de maîtrise de soi. Cette qualité, plus que toute autre, inspire une profonde confiance et une admiration durable. 8. Cohérence quotidienne. Vos habitudes révèlent votre vrai caractère, alors que les médiocres vivent sur des montagnes russes de motivation et de paresse. Les admirés suivent un code inefficace de cohérence quotidienne. Il n'y a pas de jour de congé pour l'excellence. Il n'y a pas d'excuse, juste une action constante alignée sur des valeurs profondes. Les stoïciens comprenaient le pouvoir des habitudes. Marc Aurèle a écrit « La qualité de sa vie dépend de la qualité de ses pensées », mais il aurait facilement pu ajouter « et la qualité de ses actions quotidiennes ». La grandeur ne vient pas de moments héroïques isolés, mais de la discipline silencieuse dont peu de gens sont témoins et que beaucoup refusent d'embrasser. Éliminez ces tueurs de cohérence. Dès maintenant. La procrastination déguisée. Attendre le bon moment. Abandonner les habitudes positives le week-end. Changer de direction à chaque nouveau livre ou vidéo de motivation. Chercher des raccourcis au lieu du chemin éprouvé. Abandonner lorsque les résultats ne sont pas immédiats. Ces comportements sont la marque de fabrique de l'éternel médiocre. Développer un système inviolable d'habitudes quotidiennes qui soutiennent votre excellence. Se réveiller en même temps, s'entraîner sans négociation interne, manger avec
Un but, effectuer d'abord les tâches les plus difficiles, étudier régulièrement, réfléchir avant de se coucher. Ce n'est pas sexy, ce n'est pas excitant. Il est transformateur lorsqu'il est appliqué jour après jour, année après année. La constance tranquille est plus impressionnante que les efforts occasionnels. N'importe qui peut s'efforcer pendant une journée. Peu d'entre eux gardent le cap pendant des années. Lorsque les gens se rendent compte que vous êtes la même personne fiable et disciplinée dans tous les contextes et circonstances, une profonde admiration se développe naturellement. Pratiquez l'art de l'amélioration quotidienne imperceptible. Alors que les impatients recherchent des transformations spectaculaires, les vraiment admirés comprennent le pouvoir d'un accroissement minimal cohérent. 1% de mieux chaque jour se traduit par 37 fois mieux à la fin d'une année. Cette mathématique impitoyable sépare l'extraordinaire de l'ordinaire. Cultivez la capacité de tenir vos engagements même lorsque personne ne vous regarde. La véritable intégrité n'est pas ce que vous faites sous surveillance, mais ce que vous faites dans la solitude. Lorsque votre parole à vous-même est aussi sacrée que votre parole aux autres, vous développez une aura de fiabilité qui est instantanément perceptible. N'oubliez pas, votre cohérence quotidienne n'est pas seulement une stratégie pour obtenir des résultats, c'est une déclaration de caractère. Dans un monde d'engagement brisé et d'enthousiasme éphémère, la personne qui tient sa parole et son cap jour après jour, sans fanfare et sans exception, devient inévitablement une référence d'admiration et de respect. 9. Valeurs visibles, vos principes sont votre armure et votre épée. Alors que les faibles changent de valeur selon leur convenance, les admirés vivent selon un code inébranlable qui guide chaque décision, chaque action, chaque réaction. Ce ne sont pas des valeurs qu'ils expriment, ce sont des valeurs qu'ils incarnent silencieusement à chaque instant. Les stoïciens ont construit leur vie sur des vertus fondamentales, la sagesse, le courage, la justice et la tempérance. Épictète a enseigné: dis-toi d'abord ce que tu veux être, puis fais ce que tu as à faire. Cette clarté de but et cet alignement entre l'être et le faire sont ce qui sépare l'admiré de ce qui est simplement toléré, éliminé immédiatement. Et ces incohérences qui détruisent de votre crédibilité. Défendez l'honnêteté, mais dites de petits mensonges quand cela vous convient. Prêchez le respect, mais traitez mal ceux qui ne peuvent pas rendre l'appareil. Valorisez l'excellence, mais fournissez un travail médiocre. Parlez d'intégrité, mais compromettez vos principes pour des gains momentanés. Ces contradictions sont le poison de l'admiration véritable. Développez un ensemble clair et non négociable de valeurs fondamentales qui guident votre vie. Il n'est pas nécessaire qu'il y en ait beaucoup. 3 à 5 principes profondément enracinés sont plus puissants qu'une liste superficielle de 20. L'important est qu'ils soient visibles dans leurs actions, pas seulement exprimés dans leurs mots. La cohérence entre les valeurs et le comportement crée une aura d'authenticité qui est magnétiquement attrayante. Dans un monde de personnalités fragmentées et d'hypocrisie quotidienne, la personne dont les actions reflètent fidèlement ses principes déclarés se distingue comme une rareté précieuse, quelqu'un en qui on peut avoir une profonde confiance. Pratiquez l'art des décisions basées sur les valeurs plutôt que les décisions basées sur les émotions ou la commodité. Lorsque vous êtes confronté à des choix difficiles, demandez-vous quelle action correspond le mieux à mes valeurs fondamentales. Cette pratique simple crée une vie de cohérence qui communique l'intégrité sans avoir besoin d'explications. Cultivez le courage de défendre vos principes, même si cela a un coût. N'importe qui peut vivre selon des valeurs lorsque c'est facile et pratique. Les vraiment admirés maintiennent leurs principes, même lorsqu'ils perdent de l'argent, des opportunités ou l'approbation sociale pour le faire. Cette constance tranquille communique une force intérieure que peu de gens possèdent. N'oubliez pas, vos valeurs visibles ne sont pas seulement des guides pour les décisions. Ce sont des balises qui attirent des personnes similaires et repoussent les personnes incompatibles.
Lorsque vous vivez constamment selon des principes clairs, vous créez autour de vous un champ d'influence qui inspire naturellement l'admiration chez ceux qui apprécient l'authenticité et la répulsion, chez ceux qui préfèrent vivre dans l'ombre de la commodité. 10. Aura magnétique. L'énergie que vous dégagez détermine qui vous attirez. Ce n'est pas un vague discours spirituel, c'est une réalité pratique. Les admirés cultivent une présence énergique qui est palpable, attrayante et mémorable. Ce n'est pas quelque chose que vous simulez, c'est quelque chose que vous émanez à la suite de ce que vous êtes devenu. Les stoïciens comprenaient le lien entre l'état interne et l'impact externe. Marc Aurèle a écrit « Le bonheur de votre vie dépend de la qualité de vos pensées ». Votre aura magnétique est le résultat direct de la qualité de votre esprit, de la pureté de vos intentions et de la force de votre caractère, le tout manifesté dans une présence que les autres peuvent ressentir. Éliminez ces tueurs. De magnétisme. Aujourd'hui, la négativité constante, les commérages et les critiques de l'absent, la victimisation chronique, l'envie visible, l'énergie vampire qui draine les autres, le besoin désespéré d'approbation, le pessimisme déguisé en réalisme. Ce sont les caractéristiques énergétiques des Wonder Repellent. Développez des pratiques quotidiennes qui élèvent et purifient votre énergie. Méditation disciplinée, exercice vigoureux, alimentation consciente, lecture édifiante, connexion. Avec la nature, service aux autres sans attente de retour. Ce ne sont pas seulement des activités, ce sont des investissements dans la qualité de la présence que vous émanez silencieusement. L'aura magnétique est amplifiée par la congruence, totale entre les pensées, les paroles et les actions. Lorsqu'il n'y a pas de contradiction interne, votre énergie circule sans blocage. Cette harmonie intérieure crée une présence extérieure que les autres perçoivent comme extraordinairement centrée, puissante et attrayante, même sans comprendre exactement pourquoi. Pratiquez l'art de la présence énergétique consciente. Avant d'entrer dans un environnement ou une interaction, faites une courte pause pour aligner votre énergie avec votre intention la plus élevée. Ce simple rituel intérieur crée une qualité de présence qui est immédiatement perçue comme différente, plus concentrée, plus intentionnelle, plus magnétique. Cultivez la capacité d'augmenter l'énergie de n'importe quel environnement dans lequel vous pénétrez. Les faibles énergétiquement sont contaminés par l'humeur et la vibration du groupe. Les admirés transforment le champ d'énergie autour d'eux, non pas par imposition mais par contagion naturelle. Votre présence élevée invite silencieusement les autres à se lever aussi. N'oubliez pas, votre aura magnétique n'est pas un tour ou une technique, c'est l'émanation naturelle de ce que vous êtes devenu. C'est le résultat cumulatif de toutes les autres pratiques évoquées précédemment. Lorsque vous cultivez une présence silencieuse, des actions puissantes, une écoute profonde, une posture authentique, un regard attentif, des gestes contrôlés, un calme intérieur, une cohérence quotidienne et des valeurs visibles, l'aura magnétique émerge comme une conséquence inévitable. C'est là tout l'art d'être admiré sans dire un mot. Il ne s'agit pas de techniques superficielles ou de manipulation, il s'agit d'une transformation intérieure qui se manifeste inévitablement à l'extérieur. Ceux qui sont vraiment admirés ne cherchent pas l'admiration, ils deviennent admirables. Et ce faisant, ils découvrent que la véritable influence ne vient pas de ce qu'ils disent, mais de ce qu'ils sont.